Atleta timoruan despede ho chefe governo molok desloka bai Indonesia ho di partisipa ia ASEAN Para Games. Atleta timoruan kuaja nang ruanulu nebe atu batuir kompetisong ASEAN Para Games ia solo Indonesia. Ia kintane despede primer ministro taur matan ruak ia palasio governo dili. Sermonia despedidane partisipa direita husi sekretario estado Juventude de Sportu Abraham Saldanha Noxiku nomos lider Massimo Sira husi modalidade tolu nebe atu kompete iha ASEAN Para Games. Primer ministro taur matan ruak hateten governo pronto apoio atleta Sira tamane husu atleta Sira atu kompete ho didiak nune belheta vitoria ho ditane as dignidade nasaung ho bandera RDTLI. Mas Delio, né, senhor secretário estadual, dia, vai ir para competir com a NAM. Tem uma força lá, ele, mas o Marão tem uma força. Tem uma vontade, né, importante. Sei que vou dizer a ele que tem a história, que tem a equipe, que tem a nação aqui, que é. Ele vai ir na São Paulo, que é dominante, né? História. Né? Tudo que está. E tem aí a força, ele é com o outro, mas com força. Cara. Ao cara. O cara que tem uma nação de Nara, o cara conquista a Fati, mal de An, mal de nação. E tem a Fati no Rio de Janeiro. Então, ele é o nosso embaixador. Sekretaris Estado Juventude no Desporto Abraham Saldanha Noxiku hateten lori atleta sira mai halo despedida ho chefe governo atau chefe governo fo motivasaun no mensajeng ba atleta sira ho di haforsa liutan votade atleta sira atau kompete. Nara votara da kadese susilense pro ministro ini sebenarnya buat despedi tania atleta sira. Ya cada evento desporto regional no internasional sira governo sempre halo esforço. Dari lori tenen kontizen sira ba kompete lori Timor Leste nena no itera bandera las. Ia di sportu hamutu ko federasan sira ame asumi no simu de satu ia kata. To ona tempo atu ita usik terminologia partisipasau. No ita hu uzeli asuan kompetisau. Ina gubernur liba, governo federasan sira no atleta sira tenki konsienti. No pronto ona atu kompete. Ba buka medaya, buka menang. La oso na tempo atu ita ba partisipale. Atau aumenta ta complete ret numur be ka halorame de. Atleta nebe mak seba kompete iha ASEAN Para Games solo Indonesia husi modalidade tolu, makanesan modalidade atletismo nang nen, modalidade tenis meja nang lima, modalidade halter felismo ka hit besi nang hat. Orsamento de BC uja ba kompetisang ASEAN Para Games ne dolar Amerikanu rihung atu sida resin nebe orsamento rihung tol nul resin walu gasta ba preparasang durante iha Timor Leste no orsamento rihung neng nul resin lima sai gasta ba sira atu tuir kompetisang ia solo Indonesia. Agustin da Costa, ZMN.